Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa kichkan awqan wawqichallaykuna panchallaykuna kaqayriki rimariyninchik revista semanal rimariyninchik chayaykamullanña wasichillaykiman llaqtachallaykiman kay redes sociales plataformas digitales nisqantakama chaynaqa llapallaykichikpaq riki hatu hatun rimakuykuylla wawqichallaykuna panchallaykuna imaynallayqa haykañayta kulichkankichik Qamkunawan riki ñuqa kunan kay tutapi kuskanchakuykullachkani. Chaynataq uyariwaqtaq riki kay radio online rimariyninchik chay riki kay internetpi tarikullachkan. Rimakuykuylla llapallaykichikpa wawqillaykuna pallaykuna taytanchikpa sutinpi kunanñataq riyaykuykullasunchikña riki Willakuykunaman kunan tarikullachkanchik 14 tun 14 julio killa paqarinqa 15ña mamallaymanmi hinaspaqa waqtaykurunqaña kay julio killapas hinaspa huknin semanataqa ña este fiestas patrias claro kay semana huknin semanataqa ña qallakuykunqaña semana jubilar aniversario del distrito de Vinchos huknin semanakunataña Vinchosmanta rimarichkasunchik imakunas apakunqa aniversarion kasqanrayku riki ña incluso programankunapas kachkanñachusmi igual chaypipas chaymanta rimarisunchik faltachkanraq riki huknin semanataña rimarichkasunchik chaynaqa riki kay qayna punchaw willarqaykichik tayta Donald Trump ex presidente de Estados Unidos y actual candidato yapata kutiykunanpaq riki candidataykullachkan paytam riki qayna punchaw balearullasqaku riki antes riki mana wañurusqachu astawanqa rinrillanta pasarusqa chay wañuchiqninsi riki achka kutita balata tuqyachisqa riki kay qayna punchaw rispa qhawachkarqani yaqa kimsata riki pam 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 huknin riki chay primero kaq rinrillanta pasarurqa hinaptin huktawan riki repetirqa kaypiqa wañuachisaqmi nispa pero astawanqa hawallan pasarurqa y mana riki atirullarqachu mana riki tirador profesional nisqanchu karqa seguramente aficionado chaynalla riki tirador profesional kaspaqa mana fallanmanchu karqa kamas umapi riki churarullanman karqa riki aw hinaptinqa wañukunman karqa kunankunaqa ya veloriopiña kachkanman karqa aw candidatoqa y ña riki Biden segurakurunmanña ah kunan repetichaykusaq nispa aunque qatiqnin chiki presidenciaman rinman karqa kay Donald Trump qatiqnin riki aw pero manaya riki wañunchu antes kaq kaypi mapachata qawachkanchik kay localpi riki chay mitin nisqanta ruwasqaku kay lawpiñataq kachkan wasi chay wasi hawanpi riki laqarayasqa wiraquchaqa chaymantas balawan riki qawachqa riki aw kaypi 130 metros cuadra maschan riki chaynapich pantarullarqa aunque tirador profesionalqa mas largopiraqmi kamas atisqanpi churan riki kaypi kachkan tarima y kaylaw chimpanpi kachkan estrados chay estradospi tiyaqta riki hukta wañurachisqa chay bala Donald Trumpta kirilla kirilun hukta wañurachisqa y huktañataq kirisqallata dejarusqa y. chay baleaqnintañataq wañurachinku, wañurachinku. Chaymi nichkanku riki chay baleaqnin apakun testimonionta, apakun imaynanpis wañuchiyta munasqa Donald Trumpta riki aw. Chay nichkanku a propósitochusmi wañurachinku ama testigakunanpaq. Machaq willakurunmanpas kara kayna kayna kasupim este wañuchiyta munarqani nispapas riki aw. Chaypi policía de Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna wañurachinman karqa riki aw. Ari qayna punchaw riki chay llaki karurqa kay Estados Unidospi. Llaki porque chaynayá Estados Unidospi imapas pasakuptinqa riki aw. Pero qhawarisuntaq waka Israel llaqta vecinonkunata wañuchichkan sapa punchaw. Tawa pichqa chunkanpi, docenanpi yaqa chay oveja hinaña wañukullachkan balawan, misilkunawan, uña warmaraq, warmikunaraq, runakunaraq. Y chaymantaqa mana pipas llakikunchu. Maninchu pobrekunallata kay tal sutiyuqta wañurachin mientras Estados Unidospi imapas pasakun hinaptinqa kaqay qhawarichkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Hasta ñuqamanta qallaykuspa riki lliwpas rimachallachkaniku riki chayllamantaña aw. Hinaptin niswanchik a ver kay campañata riki rurachkarqa campaña kay Pensilvania nisqanpi chay Pensilvania riki kay Paqcha llaqta hina Paqcha altunkunami chayna kanku ari niruspapas paqarintinpaqa uninta ari nikurunku chaynas kay Pensilvania manas huk rimay huk rimayniyuqllachu hukta kunan rimarun ratonmanqa huktañas hinaptinsi hasta candidatokunapas suma sumaqta Pensilvaniapiqa trabajanan ari nirunman nisunchik kunan paqarinnintin huknin candidato chayarun alli allin campaña ah qam allin kasqan hukninmantaqa ya qanwanñam kasaqku chaynas kay Pensilvania ninku. Iskay kirisqa nichkanmi kaw aparte de Donald Trump ñuqa Donald Trump ñachi iskay nirqani iskay kirisqa wawqillaykuna pallaykuna Donald Trump kimsa riki aw chay mitinman asistiqchiki wañukullanman karqa 50 watayuqsi kakullanman kasqa chay wañukuq. Según servicio secreto wawqillaykuna pallaykuna a ver suyachaykullawaychik kayta atendiykullasaq suyachaykullawaychik. Ari wawqillaykuna pallaykuna nichkarqanchik riki aw chay baleaqninsi chay atacante según servicio de secreto qayna punchaw sábado pasakusqanpi según FBI y servicio secreto nin riki sutin Thomas Matthew Crook iskay sutiyuq rika Thomas Matthew. Crook, apellido Crook, taytanmanta riki Crook. Crooks nisqaraqmi 20 watayuqlla mana riki tirador profesionalchu rika. 20 watayuq jovenlla riki wawqillaykuna pallaykuna aficionado seguramente. O quizás un tirador porque pima yachan masta. Pero chaykunata kunan yachasunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Suspenso, suspenso. Paysi yachan kay Bethel Park nisqanpi o Parque Belén. Bethel Park inglespi, Parque Belén ninan riki España rimaypi. Kay llaqtapi Pittsburgh nisqan llaqtapis yachanman rika, más o menos 70 kilómetros kay Pensilvania o kay meeting ruwasqanku lawpi rika. Payta riki investigachkanku como por intento de asesinato. Por intento de asesinato. FBI kunan riki chisi tutamanta chay ratullamanta taqwichakuyta qallarichkanku hinaspa riki nin manas kay Cookpataqa sutintaqa riqsisqakuchu porque mana documentoyuq rirqa astawanqa chay ADN nisqanwansi hayparusqaku wawqillaykuna palaykuna pim kasqanta. Kaypi FBI mana masta rimanchu chayman solamente chay identificación nisqallanmanta. Imaynanpiya balearqa kay Donald Trump quizá yachankupas solamente mana willawachkanchikchu. Imaynanpiya baleankupas o balearurqapas kay Donald Trumpta. Chaysi riki kunan taqwichakuchkanku antecedentes penales y salud mental nisqanta. Pero manas tarinkuchu antecedentes penalesta, manas nuncapas ni imallamantapas detenichikusqachu, nitaq hospitalmanpas taytanpas apasqachu ni warma kayninpi ni kunankunapas. Porque kay país desarrollado nisqanpiqa riki imachamantapas hospital, hospital, hospital chayñamiki. Mana, entonces descartado problemas penales o antecedentes penales, salud mental. Exactamente ima hora pasakurqa chaytapas kunan ña sumaqtaña riki churaykamullanku 6 horasta riki numpam nada más chanta. Después, minutos después de las 6 de la tarde rikaw. Chay horata chayqa yaqa inticharaqchu yaqa ramparampacharaq o wak norte lawpiqa achkichaykuraqchusmi kay ñuqanchik lawllapichusmi tutayaqchaña 6 de la tardeqa. Chay warma, warma nisunchik porque 20 watayuq akas puqusqa machu señorraqchuma manamiki warmallaraq 18 manta 2 wata pasasqalla muchacho nisunchik ya. Paysi riki rifleyuq kasqa, riflewan chaytaqa rurasqa. Mana riki chay especial baleananku chay armawanchu. Chay especial baleananku arma kan riki francotirador nisqanpa riki mana chay francotirador chay armawanqa mana escapanmanchu karqa Donald Trumpqa, wañurunmanpuniya karqa. Porque chay arma especial chay francotiradortaqa riki a milímetros chayqa riki balean suma sumaqta tiqupachaykunku hinaptinqa riki manam escapanchu ni ukuchapas wawqillaykuna palaykuna a 200 metros hasta 500 metros ukuchapas escapanchu chay tiradormantaqa, pero kay warma riki riflellawan karqa riki seguramente visor chayniyuqkuna karqa, pero rifleqa manamiki chay francotiradorpa armanchu rikaw. Yaqa 200 ¿Qué estás trayendo? Mejor armo allá pues, para mirar. Ataques, wawqillaykuna pallaykuna. Kanman karqa más o menos 200, iskay cuadra, iskay cuadraqa manam llumpay karusuchu, pero chayllataqa huk francotiradorqa huk fallanman karqa. Chaypi riki chay discurso nisqanta kay Donald Trump candidato presidencial ruwachkarqa riki chay mitinta ninchik ñuqanchikqa mitin ninchik chayta ruwachkarqa. Y chayta riki bala tuqya hapirullan rinrichanta riki chay riflewan balearuptin riki. Chayta ahí mismochalla riki pampaman laqakurqa chaymantaqa riki chaymantaqa hospitalman siqaykarachirqaku riki. Payqa mana nishu gravechu karqa, seguramente raspachalla karqa riki, porque nishu grave kaptinqa chuya hatarinman karqa. Tin chay rato makintapas huqarisparaq rimakachasparaqmi hurquchikun riki. Te continúa, no me van a matar, no me van a destruir. Imata rimakachar inglespi riki. Porque manaña chayqa mana uyarikunñachu, porque manaña micropiñachu chaytaqa rimarqa riki, mana uyarikunqañachu. Ladon kaqkuna quizá uyarirqapas riki. Según cadenas de CBS y BBC de Estados Unidos, chay baleaqnin achka kutita balearqa, mana huk balallachu tuqyarqa, sino achka kuti. Chaymanta nin kay servicio de seguridad del seguridad del expresidente chay atacaqninta wañurachinman kasqa riki. Y ña nirqanchikña huk chaypi asistiqpas wañukuntaq, iskay kirisqa y expresidente kirisqa riki. Entonces total haykataq chaypi 2 muertos y 3 pichqa, pichqa chaypi sasachakuypi tarikullanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ima nirqataq Donald Trump? Bueno, qhipataña riki hospitalpiña riki, hospitalman hospital lluqsimuspañachus rimasqa riki. Dispararuwankum balawan. Rinrichallaytam hapirun nispas willakun riki. Mistirimaypi nisunchik. Me dispararon con una bala que perforó la parte superior de mi oreja. Rinrichantas aparusqa rinrinta riki. Mana rinri juru rinriña kachkan. Bueno, chaytaqa operaykunqaku chika, operaykunqaku, parchaykunqaku rinrita. Qullqisapa millonario. Un par de operaciones ya está musuq rinrichaywanña karunqa. Aunque bulapi napitikichis, pero qullqisapa millonario, chaytaqa rato operaykachikunqa, par de horitas hasta quizá operarachikunñapas. Chayriki kikin willakun, kikin willakun kayta. Nichkarqanchik balawanmi balarullawanku, chaymi rinrichallayta alliq kaqta, alliq kaqtaraq, alliq kaq, claro, kay lawta. Alliq kaqta riki balearullawan nispa riki riman chay tayta Donald Trump. Chay comunicadonta riki ruraspan riki. Y chaymantataq riki nin chay ratullam riki kaypiqa peligro a peligro, algo está mal. Entonces pay uyarisqa balapa hamusqanta ¡pam! Aparurqa riki. Tin chay ratulla riki rinrinta hapikuykun sutilla riki awqat nira riki, o rupat nira, imaynay karqapas huk thapikuykuspa qhawakuykutin makin yawarllaña kachkasqa. Chay ratulla riki pay kikin willakusqanta nichkaykichik. Chay ratulla riki pampaman riki puytikuni nin riki, ama más bala hapinanpaq riki. Achkallaña yawar pawachkasqa hinaptinmi chaypiqa riki ya pampamanña nispa. Mayqinkun imaynanpi chayta rimachin porque kay cadena CBC y chaynallataq kay huknin huknin cadena mayqin nichkarqanchikmi BBC, CBC y BBC paykuna entrevistaptin chayta nin riki, chay ratullatik paykunapas entrevistasaykipi doncito nispa riki nirqaku. Chaymanta riki Donald Trump agradecikun riki llapa qatiqninkunata orakusqankumanta, piensasqankumanta, o sea, pay riki como cristiano protestante, porque chay kastaman paykuna pertenecen, cristianos protestantes. Mientras kay Perupiñataqmi estamos evangélicos, cristianos, pentecostales, chay sutiyuqkunaña. Walpipis kantaq kan chay movimientokunapas. Payqa tradicionalman pertenece. Riman incluso Diospa sutinkunamantapas punta chay gobiernompi achka uyariy karqa, chaymi ñuqa uyarirqani chay rimasqankuna inglespi, pero traductorkuna kachkanñami kunanqa riki yachanapaq. Kaypi pay riki nin rimayninpi, a ver, mistiykusunchik kay partichata. Fue solo Dios quien evitó que sucediera lo impensable. Kaypi Tayta Diosman agradecekuchkan, solo Dios. Mana kay Perupi kay politiconchik nachu riki, politiconchikkuna nisqaqa riki kikillankuman hapipakunku riki. Suerte antes mana bala pero chaynakuna rimay kanqa ñuqanchik lawpiqa. Kaypi nichkan mana Tayta Diosman agradecekuchkan. Tayta Dioscha ama llumpay imapas hapiruwananpaq harkaykullawarqa nichka. Mana manchakusunchu, astawanqa formal sayaykuspam iñiywan kay sasachakuykunata qipanchaspa puntaman illasunchik nin. Ya predicador hinarqa. Más que predicador, un buen mensaje, un buen mensaje. Chayta riki publicaykaramunku kay Tut Social nisqanpi riki, paypachusmi chay red social nin kay Tut Socialqa. Donald Trump qullqisapa hasta kikinpapuni chay plataforma de redes sociales nisqanpas. Chay puntatami que chay hurqurullanku chay Facebook, YouTube, kay TikTok, chaykunamanta kay X chaykunamanta hurqurunku. Wichqarapunku chay canalninkunata hinaptinmi para rabiamanta qullqiy kanmi. A ver, vengan señores ingenieros, hamuychik ya kay qullqi huk musuq red socialta ruwapuwaychik niptinmi ruwapunku ya hayka watapichu ruwapunkupas mana. Ariki huk ratuchallachu ya rukuna ruwaykus paqarinpa redes mana chayna sino ingeniero contrataykurqa y sasata ñuqa qatiparqani chay redesninta. Ñuqapas escribikunaypaq pero hukpi rikurina hukpi manaraq pruebaman ima yaykurqa chay yaykuspa rika unaychapi wawqillaykuna qispichin kay Tut Social seguramente pay qullqinmanta pagachkan riki chay empresapi chay llamkaqkunaman rika tiene su propio redes sociales. Chaymanta riki nin ñuqa kuyanim llaqtanchikta, qamkunatapas kuyaykichik nispa rika llaqtanchikman ichapas riki ima kaqtapas allinkunata qusunchik nispa. Melania Trump ñitaq niki nin chay qusay balearuqa riki mana allin runa, es un monstruo nin rika. Imaynamá qusallaytaqa kay wañuchiytaqa munallarqaqa nispa rika, ves chaynata rimanku. Pipas maypas, pero ña ninchik ñuqa Medio Orientemanta rimaspa, Ucraniamanta rimaspa. Sapa punchaw wañuy kachkan, pitaq kaynata publican, kaynata riman pipas. Ñuqa ari rimakachanim chaymanta asllanpi manam acuerdochu kani kay Israel atacasqanwan. Kachkanchik kunanqa tiempo de gracia nispa kunaraq rika, tiempo de graciapiqa manam chaykuna pasakunanñachu nispa, pero paykuna mana chaykuna iñinchu, mana iñinchu. Paykuna hinallaraqmi chay venida de Jesús, manam segunda venidatachu, sino primer venida Jesucristo paykuna chayraq suyachkanku. Chay Mesías ninkuta chay paykuna hinallaraq suyachkanku. Haykapi chay Mesías ninku chayamunqa paykunapaq. Chay suyachkanku hinallaraq. Chayamuspanmi hurqurasunchik kay sachakuymanta nispa nichkanku. Mana entendinkuchu mensajkunata, mana entendinkuchu Bibliata wawqillaykuna panikuna. Pero achka clase judiokunam kan. Judiokunamanta huk punchaw rimasunchik. Tipo de judíos existe. Ankillachu rimarqaniña pasaq programapi, rikaw? Achka clase judiokunapas. Imaynam kay cristiano ukupi achka clase, tapas católicos, protestantes, evangelistas o evangélicos. Iskayma hay evangelista y evangélico. Pero wakin evangelista ninku riki chay predicaqtam rikaw chaytataq, pero hay también asociaciones evangelistas. Y kantaqmi pentecostales y pentecostés. sectakunapas karqan. Chaynam judiokupipas tanto tanto religión judiokupipas. Chayta yachananchik. Kanmi judíos mesiánicos, paykunaqa Jesucristopi iñinmi. Pero chay judíos ortodoxos, judíos chay tradicionales chaykunaqa iñinchuqa, paykuna hinallaraq suyachkanku Señor Jesucristo nacinanta, maypiraq chaypiraq nacerunqa. Naceruspaqa riki kaypi huk runata riki aw llaqtata fundaykunqa, hatun hatun llaqtata hinaspa dominanqa llapa mundota nichka paykunaqa. Pero chay nichkanmi Bibliapi, pero eso está ya después de la segunda venida, pero bueno, huk punchaw chaykunamanta rimasunchik mas suma sumaqta analizaspa riki aw. Kaqaya kay Wiraqucha paymi rikas warmachalla prácticamente 20 añitos aw, warmachalla Tomás Curuco aw, 20 watachayuqlla Betel llaqtapi yachaq Pensilvaniapi, graduakusqa incluso Tribuno Review nisqanpi, premio Estrella nisqantapas ganasqa. Ha sido un ganador también, premio Estrella. Es de matemática y ciencias nisqanpi ganasqa premiota $500, Premio Estrella, primer lugar chiki ganarullarqa rikaw. Chaymanta imatawantaq niswanchik. Papan Mateo Cook, 53 años, chay watayuq, paysi willakun. Ñuqaykupas yachayta munaniku imaynanpiraq kayta rurarullan churillay nispa riki willakun taytanpas, mana yachanchu. Imaynanpi tayta Trump baleasqanta wañuchiy munasqanta yachakunchu wawqillayku, haykapi yachakullanqapas. Ya está, kaykamallachus, kaykamaña. Chaynaqa tukupaykunanchikpaq, kay rimay tukupaykunanchikpaq. Joe Biden chay balearuptinku llapa politikukuna rimanku rikaw contrapi, hasta presidente de Cuba, Rusia, México, yaqa lliw riki wawqillaykuna palaykuna rimanku manam allinchu chayqa nispa rikaw. Chayna violenciaqa manam kananchu, baleanakuyqa kanan manam kananchu, incluso Joe Biden desde Casablanca nirqa rikaw. Balearullasqakum chaynata willawanku antesmi kawsachkan mana sasachakuypi tarikullanchu nispa ninku rikaw. Nirqa tayta Biden riki chisitutal chaytaqa rimarqanchik rikaw. Porque paymanmi tumpachkarqaku como sichum Donald Trumpta ciertota hapirunman karqa pay beneficiasqa kanman karqa riki wañuruptinqa chay bala hapirus wañuruptinqa hapiyta hapirunlla pero mana wañuchinchu rikaw. Entonces beneficiakunman pay karqa porque pay ganarunman karqa kusisqaña kawchkanman karqa chaqaya enemigollay wañukun kunan ñuqa presidente yachaykusaq tawa watachatawan guerrachapi riki peleachaykusunchik tawa watachatawan. Donald Trumpñataqmi que guerrata riki amaña peleasunchu nichkarqa riki aw kusisqa kachkanman karqa riki aw. Ari kachkanma como tayta Biden riki aw tumpa llakisqachi kachkan kay asuntopiqa riki anki huknin uyachanpiqa nichkan riki lamento que haya pasado estas cosas nispa rimakachan riki aw. Politikukuna riki Estados Unidos kaqkuna siempre favorpi riki riman expresidente Barack Obama mana kaykunaqa pasakunanchu ni vicepresidente Mike Pence paypas nin imaynama chaynarullankuqa orakuchkanchikmi nispa. Cámara Representantes chaypi kaqkunapas comunicadonta chaqchumullanku imaynama chayqa pasarullan chay violenciaqa mana maypipas chaypipas aceptasqachu. Primer ministro Reino Unido Keir Starmer paypas riki nin llakisqa kachkanchik imaynam Estados Unidos chay baleanakuyuq kanqa wañuchiytaq munarqaku Donald Trumptaqa. Tragedia democrática. Emmanuel Macron igualito en Francia nichka estamos indignados con el pueblo estadounidense chay presidente wañuchiyta munasqaku. Líderes de España, Irlanda, Italia, Australia, Turquía, Honduras, Israel, Israel pasa. Imaynam Estados Unidospiqa wañuchinqaku, wañuchiytaq munaraq balearqaku tayta Donald Trumptaqa, pero chaymanta eso siqa llakikun esto kay Israel llaqta, chay presidente Netanyahu. Chaymanta eso llakikun, aw? Autoridadkuna Israel. Y kayqa kay Israelqa pampachaykullachunlla Tayta Dios llaqtanchik llaqtanqa, pero rurasqanwan mana acuerdochu kani. Ya. Manam kaypiqa qipanchachkanichu y maldecichkanichu, simplemente es un comentario mío. Paykunaqa sapa punchaw wañuchichkanku chay Gazapi kaqkunata, docenampi. Pero qué desgracia en Estados Unidos bala wañuchiyta munasqaku. Chay rimananpaq eso kan wawqillaykuna mana uyampi yawarniyuq. Imaña, o sea, Estados Unidospi pasakurun hinaptinqa llakikunku pobrechallata wañurachinku chaqay mitinman asistiqtapas pobrechallata kirirullanku chay mitinman asistiqta kimsa runata pobrechakunallata, pero Gaza, no, que mueran los gazenses, que mueran los hamases. Ripuychik llapa Gaza, chaynata rimachkan kay Israel. Llapa Gaza, gazenses, ripuychik wak sur lawman, ripuychik wak naman manaña riki chay llaqtanpiñachu, sino Egiptoman riki, Egipto kay sur lawpi riki, chayman ripuychik llapaykichik ripuychik, basuchata dejaychik. Y paqwayta cimientonmanta kay Gazata destruichkan, norte lawmanta qallariykamun, poco a poco uray lawman avanzachkan. Chaqay ONUpi funcionarqa huk escuela, huk hospital, como apoyo chay Gazakunaman quspa, chaqay chaytapas bombardearunku wawqillaykuna Israel. Wañuchichkanku runata, pero Estados Unidos, Donald Trump baleado, pobrecito Donald Trump. Y pero chay gazensekunata wañuchin, wañuchun, supapachun, ripuchunku. ¿Qué tal, chayna runakuna kanchik, aw? Cualquier cristiano kay ruraywan kayna sumaq yuyaymanaykuspaqa decepcionado wawqillay, decepcionado. Pero kanma wakiqkunaqa está bien, vamos a justificar. Israel, pueblo de Dios. Wañuchinan, chinkachinan chay enemigonkunata, chaynata Bibliapipas nin. Pero chayna nispaqa sayapakunku, hapipakunku, igual paykunapas chayna defendinku. Ñuqanchiktami primero atacaruwanchik, hinaptinmi ñuqanchik defendiyllam defendikuchkanchik, pero wawqillaykuna pallakunchik ataqueqa ñam pasarunña. Israelqa riki chay llaqtatam chinkachiypaq richkan llapa runakuna wañuchiypaq. O sea, enemigos sí, que mueran. Pero mis amigos, no, pobrecito, no, no, pobre, pobrecito Donald Trump, pobrecito. Ay, wawqillaykuna pallaykuna, ima niswantaq chayna runakunamanta. Me decepciona prácticamente. Como cristiano runa decepcionawan. Icha qamkuna mana decepcionakunkichu. Icha qamkunapaq allinchu chay ruray. Quizá qamkunapaq allinpas chay ruray. No, está bien, está destruyendo pues a los ima ninkum, a los enemigos del pueblo de Dios, dispara rikaw. Kunan tiempo pueblo de Diosqa lliw cristianokunaña, wawqillaykuna. Ya, lliw cristianoña. Chaqay nichkan rikaw. Jesús pi maskaq hamurqa. Chay paypi iñiqkunaqa salvasqa kanqa. Aw, chayna nichkan. Pero acá chayman nichkantaq enemigoykitapas kuyay nispa. Prácticamente doble cara, iskay uya. Mana ñuqa acuerdochu kani. Kay llaqtakuna España, Irlanda, Austria, Turquía paykuna sayapakunku Israelman, sayapakunku Ucraniaman, chay wañuchichiyman apachkanku llaqtata. Reino Unido, por ejemplo. Reino Unido quypa quchkan chay guerra hinalla kananpaq, tanto Israel también. Pero Estados Unidos chay wañuykarun, no, pobrecito, ese es un monstruo, wañuchi, balearon. No, no estoy de acuerdo. El primer ministro canario usted entró igual. Ah. Che violencia política no es aceptable. Nispa rikaw. Chaynata rimanku. Ay, kaymanta tukupanaymi nichkarqaniña, pero ari rimaychakunataqa rikurimuchkan. Ah, incluso autoridadkunapas qayachinakuchkan, bueno, asuntos internos políticos de Estados Unidos, pero kaywan tukusqa. Y rimasqaytam tumpata yaqa kaqllata rimakachan kay autoridades de Rusia. Kaynata nin, Joe Bidenmiki chay chiqninakuyman haykuruwanchik. Kay guerrapi ñuqaykupas kachkaniku Estados Unidospa yanapasqan llaqtawan. Porque sichu mana yanapanmanchu hinaptinqa ya rindikurunmanña karqa y kunanqa susegarunmanña karqa chay guerra. Paykuna armata, qullqita mandamuchkanku Ucraniaman wañuchinakunaykupaq nin chay autoridades rusos. Su primer ministro, Vladimir Putin, wakiqkunapas nin. Estados Unidos armata qumuchkan wañuchinakunaykupaq. Ñuqayku defendikusaqku, paykuna atakamuwanku, igualman wañuchinakuchkaniku. Manachu Estados Unidos yanapamunman hinaptinqa manam chay kanmanchu karqa nin. Estados Unidosmi huchayuq huk lawkunapi wañuykananpaq. Y chay chiqnikuyta chayachimun llaqtakunaman y chaytam kunanqa cosechaykullachkan. Chaqay kikinku ukupiña chay wañuchinakuy. Tarpuy cosechanki nihinaraq. Armata qumuchkan llapa runa wañuchinankupaq. Hina kikinku ukupitaqmi armatapas rantinawayta masraqmi kanqa nichkan presidente ruso y sus autoridades. Masraqmi kanqa Estados Unidospi, incluso rimay kachkanña, manaraq rimarqaniraqchu, pero unayña guerra civil si qallaykuypaq kachkan Estados Unidospi, porque kachkan wakiq favor chay guerrapaq, guerra Rusia-Ucrania, guerra Israel, Estados Unidos financiasqan wakiq favorpi kachkan, wakiqñataqsi mana munankuchu. Kay Cámara de Senadores chaykunapas dividisqas kachkan, rakinasqa. Wakiqsi favorpi, wakiqsi contrapi. Llaqta runapas, pero mayor parte es contrapi. Asllas favorpi. Entonces, Estados Unidos chay guerrata munan, guerrata financian, chaymiki guerra ukunkupi chaqaya hasta autoridadninkutapas expresidentenku o candidato presidencial chayninkutapas chaqaya wañuchinakuyman aparunku nispa rimarin. Autoridades y gobierno este ruso. Y cierto chayqa. Emmanuel Macron, Emmanuel Macron, pobrecito, Estados Unidos balanakuykarun, qué malos, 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 malos. Pero Ucraniamanta imanintaq, vamos a dar arma, ucranianos, maten a los rusos, eliminen a los rusos. Hay doble moral de las autoridades de la gente, ¿no? Chayna runakuna, no sé, ima mundopi rikusunchik paqway, paqwaychu chay mana allin munaychakurunpas kay allpata yaqa chaynañama. Ñachusmi chay anticristopa tiemponpiña kachkanchik. Kay Perupi qawachkanchik, ya no hay moralidad. Tukuy allin kaqkuna kunanqa mana allinpaq hapisqa. Y mana allin kaqkunañataq allinpaq hapisqa. Por un ejemplo nomás. Chaqay ayllu, familia. Chay familia defendeq, ayllu defendeq, qhari kay, warmi kay defendeq, kunan tiempoqa chiqnisqa. Chay LGTB chay rikurimusqanwan. Paykuna chay rurayninta, chay chaqwankuta ninchik riki ñuqamanta qallaykuspa mana allinta rurachkanku. chaqwata, tikrampata. Y paykuna nin, no, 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 tú eres malo, eres malo. Qam defendinki chay familiata, ñuqaykutañataq chiqniwanki, no, tú eres malo, cárcel, muerte. Es para un ejemplo, no más wawqillakuna. Pitaq kunan kay pachapi gobernachkanman? Un poco de reflexión. Para los mana ateopaqchu kayqa, sino para los cristianos. Mana libre pensador, sino para los cristianos, para que reflexionen, ateo kas cristiano, ima kaspapas. ¿No? Porque mana allinñachusmi munaycha, porque sapa llaqtapim chayna icha kay redes sociales rikurimusqanmantachum kaykunata qawarunchikpas kayna kasqanta icha puntataqa llullawanchum tayta mamanchikkunata abuelonchikkunata uywarqaku, engañarqaku, llullakunatachum ima, porque kunan ay kay gobierno Boluarte ñam tukuruniña kay Donald Trumpmanta, pero ya estamos en comentarios externos ya. Ay kay Boluarte ministronkuna llullallawan, autoridadninkuna llullallawan. Desde yaykuykusqanmanta llullallawan gobiernachkan, mana chiqapwanchu. Llullarimay rikurirun yaqa allin hinaña, mana llullakuspaqa mana ni gobiernopas gobiernanchu ni candidatukunapas candidateanchu, mas llulla rimaqmi ganan. Y chiqap rimaqñataq mana atillanchu ni alcaldiaman, gobernador regionalman o presidenciaman yaykuyllatapas chiqap rimasqarayku. Para ser elegido como alcalde distrital, provincial, gobernador regional, congresista, tiene que ser un mentiroso. Y mana chaywanchu ñuqanchik wawqillaykuna política lawman chayaspa masta rimanku, mana chaywanchu. Ñuqa nini, ay, ay, ese política, pero wawqillaykuna pallaykuna hukchu karullamanta qhawakusun, esa es política cochina, por lo tanto no quiero saber nada, mana chayman yachayta munanichu, ya ama chaymanta rimapaychu. Pero ñuqanchikta qayasqa kachkanchik paykuna akllayman. Justamente mana kay politicata qhawaspa, investigaspa, chay mana allin rurayninkunata qhawaspamiki justamente akllachkanchik chay mana allin politicokunata kay gobiernoman yaykunanpaq. ¿No? Porque ñuqanchik involucrasqa kaswan riki, hinaspa, ah, yo soy un hombre serio, ñuqa allin runa kani, mana kaykunataq munanichu, ya politicata ruwasaq y política riki allin política ruray kanqa. Pero kunanqa dejarunchik chay política ruranankuta chay mana allin runakunata, delincuentes, asesinos, corruptos, suwa runakuna chaykunaman dejaykunchik kay política ruwanankupaq. Wakiqñataq, no, no quiero saber nada política, pero votay horaqa, ¿a quién elegimos? Al mal menor. Entre cáncer y VIH, no, cáncer no, mejor VIH escogemos. Manachu chayna pasakun ariño, puntakunaman chayta uyarqa. El mal menor vamos a escoger. Keiko no, Keiko es cáncer, el mal menor. Escogemos a PPK. Escogemos a Ollanta. Pikunawanmi Keiko, nada, Ollanta, PPK. Ah, escogemos a Castillo, el mal menor. Ninkuraq, más vale ladrón conocido que por conocer. Mejor chay riqsisqa suwachata akllaykusunchik. Ahí está pues las consecuencias de esta política, wawqillaykuna pallaykuna. No, chaymanña de una vez ta pasarusaq wawqillaykuna, chay politicamanña Donald Trump dejachaykusunchik, noticias internacionales kuticharemos. Tenemos un espacio de la política, ¿cachos? No, esa es una noticia nacional, ahí está, política. Elecciones generales 2026. Chaymanta rimasunchik. Chayna rimayta uyarqankichu? Ay, ñuqaqa sapa eleccionpi uyarini. Ah, vamos a escoger el mal menor. Entre cáncer y llaga, ¿a quién elegimos? A llaga. Cáncer no. ama chay cáncer unquy runata akllasun. Chaynata akllanchik porque ñuqanchikkuna allin runakuna mana política rurayta yachanchikchu. Y akllay urañataq akllanchik chay suwakunata, chay corruptokunata, chay wañuchiqkunata, chay delincuentekunata wawqillaykuna pallaykuna. Y politicapi dueño kakuchkanku pikunataq? Justamente chay runakuna ya. Chay runakuna. Chaymi kay política rikuchino. Pitaq hachacharun kay politicata? Kikillanchu política hacha rikurimurqa? Manamiki. Porque rimaykan la política es cochina, es basura, es peor, es peste. Chaymi politicamanta yachayta. Anchaymiki chay. Mana qam yachayta munankichu kay politicamanta. Y akllachkanchikñataq chay mana allin runakunata. Porque chay mana allin runakunalla chay hacha politicata ruraspanku chay politiqueros nisqankuna gobernawachkanchik hinaptinñataq rabia. ¿No? Castillataya akllarqanchik. Kay congresistakunataya akllarqanchik. Kay alcaldetaya akllarqanchik. Kay gobernador regionaltaya akllarqanchik. Chay hacha ruwayninkuta rurayta qallakuykuptinñataq chayna rimaykuna. Cuando ñuqanchik wawqillaykuna pallaykuna chay allin runakuna chay politicawan involucrakuspanchik nispa, un momento señor, allin politicata rurasunchik ya, allin política ruraq contra mana allin política ruraq, a ver pitaq gananqa. Chay huñunakuykuspa. Pero ña niñiña mana mana allin política ruraqtam suwakuna corrupto chay llullakunatam runa akllan. Chayna. Chay allin rimaqta, chiqap rimaqta, imam kan rimaq rimaqqa manam atichallanchu ni alcaldeman yaykuyllatapas. Manam atinchu. Chaymi wawqillaykuna lliw involucrakunanchik kay política nisqanman. Seguramente chay política nisqanmanta rimaykuptiyqa kay ña kay espacio kichakuykunña. Porque siempre rimasunchikña, aunque ñuqa nirqani manam kay 2024 piqa rimasunchu, 2025 mantañam chay políticamanta rimasqa nirqani, pero no. Vamos a aprender a hacer escuela kay kay partipi. Porque chaymi kay rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna. Rimariyninchikqa manam noticia willakuq, chisme willakuq, mana chayllamanchu ocupakunchik, yachankichikña kay programataqa imayna apasqanchikta. No solamente es noticiero. Chay noticieropaq chaqa kakuchkan tanto, tantos programas informativos, noticieros, televisionpi, radiopi, chay uyarikuychik. Pero qamkunata iman gustasunkichik chaypaq chisme. Chismosería. Chay mana allin rimaykun. Seguramente kay programapi huk kaqninmanta mana allinta rimakuyta qallakuykunman o algún candidato, algún alcalde llaqtamasinchikman chay runa esos muntunakaramunman. Seguramente pasaría los 100 oyentes, hasta más, hasta 1000 oyentes chaykama, chay maskama chaykuman. Chay programapi rimachkan paymanta uyarikusunchik, chaypaqmi susiqa runa rinrintapas asnupata hinaraq takarayachin. Pero allin kaqta kay orientaciones qankunata rimarisunchik, may chaykunata rurallasunchu nispa. Chaymanta rimachkan mejor vamos. Yanqatam rimachkan nispa lliw kay oyentekunapas pasakachakun. Así que wawqillaykuna pallaykuna kunan qayninpakunamanta ña qayna punchawmanta ña rimarqanchikña riki kay asuntomanta, pero oficialmente inaugurado esta área, aunque sea sábado, domingo llampipas, o lunes a viernes, cualquier momento rimarichkasunchik kay elecciones generales 2026 nisqanmanta. Nacionales yaykurusqa. Elecciones generales 2026 chaynalla chayqa. Y elecciones regionales y municipales chaymi regionales municipales chaynallaña dicho. Vamos a hacer escuela, wawqillaykuna panillaykuna. Aunque piñakunaykichik ama amapas uyariwaychikchu. Quizá huk iskaychallapas uyariwachun ñuqapaq. Chay huk iskay uyariwaqniymi seguramente yachayta munanqa. A ver, kaypi kay Juanmanta chaymanta rimasunchik. A ver, ahí está, de Keiko vamos a hablar antes de empezar. Keiko ña kunan punchaw niykuña oficialmente kay diario El Comercio nisqanman chay prensa mermeleranman willakun hinaspa niki nin taytaymi candidato kanqa nispa. Ña willaykun. Paymi apanqa kay partidota puntaman nispa. Mister Rimaypi nin, él llevará la batuta. Chaynata kikinpa rimaynin nichkan, él llevará la batuta. Qichwapi paysi kay partidota puntaman apanqa. Chaynata nin riman kunan punchaw entrevistaptin, porque qayna punchawpas entrevistarqaku, allinmi taytaychus rinman nis chaynakunata rimakachachkarqa riki. Pero kunanqa ña oficializaykunña, ña taytaymi rinqa como candidato, manam ñuqa risaqchu. Paymi apanqa kay partidota puntaman, llevará la batuta. Ya está oficializado como candidato, pero kaychataq kachkan wawqillaykuna. Mana ni Alberto Fujimori, ni Keiko, ni Antauro, ni Cerrón, y kachkanraq wakiqkunapas mana riqsisqanchikkuna o quizá riqsisqañapas, pero manaraq riki oficializankuraqchu candidaturankuta. Mana atinqakuchu riyta como candidato. Chay plancha nisqanta presentaykuptinku, imataq pasakurunqa? Jurado Nacional de Eleccionespi rechazarunqa leywan tupaykachispa. Leypi nichkan riki, derecho de lesa humanidad niqkunaqa no, sentenciados no pueden candidatear. Por lo tanto, Alberto Fujimori rechazado. Riki kunan kay congreso yapamuchkan, chatawan riki, chay revelakuqkunapas, chaykunapas manam rinmanchu, ya, Antauro no va. Chaymiki chay 2021 pasaq eleccionpipas tayta Cerrón mana rirqachu, chaymiki tayta Pedro Castillota churarqa reemplazota. Hinaspa payñataq churakurqa como primer vicepresidente. Y mama Boluarteta en segundo vicepresidente. Chaynatam chay planchata presentarqaku kay Perú Libre. Como candidato Pedro Castillo, como primer vicepresidente Cerrón, Vladimir Cerrón, y como segundo vicepresidente Boluarte. Hinaptinmiki imaynanpitaq mana candidatarqachu, porque yachakurqaña qunqaytapas rechazarwanchunchik, hinaptinqa mana candidato presidencialniyuq karusaq, qipachallapiña risaq como vicepresidente. Y justamente chaqa chay planchata presentaykunku completochata, hinaptin Jurado Nacional de Elecciones niykaramun, no, Cerrón no puede ir, leymi prohíben mana rinanpaq. Chaynapim pay lluqsiq, mana chayqa pay gobernachkanman karqa, Castillo mana Boluartechu, Cerrón gobernachkanman karqa. Chay impedimentom kachkan. Chayraykumiki leykunata tikraypaq tikrachkanku, Junta Nacional hurquypi aguanakuchkanku, chay mama Inés Tello, Aldo Vázquez qhariyaypi aguanakuchkanku, chay queja kakuchkan, problema kakuchkan. Mayqinraq ganarunqa? Congreso contra Junta Nacional Justicia apanakuchkanku justiciaman, hasta Tribunal Constitucionalkaman apanakuchkanku. Y Tribunal Constitucional Congresopa akllasqan seguramente sayapakunqa Congresoman. Chayna kachkan wawqillaykuna panillaykuna. Imapaq? Alberto Fujimori mana candidateanmanchu, chaqay nichkaykichik, leyman hina mana atinmanchu candidateayta, pero Congresom preparachkan ñanta. leykunata, chay ley electoral nisqankunata tikramuchkanku Alberto Fujimori candidato rinanpaq. Anchayraykum kay delitos lesa humanidad nisqanta wañurachinku kay Congresopi. Falta publicación, mama Boluarte chayta publicana. En cualquier momento seguramente publicaykurunqa, rikaw, como empleada de Alberto Fujimori, como empleada del Fujimorismo, en cualquier momento Boluarte publicaykunqa seguramente. Chayraykum kay delito lesa humanidad wañuchichkanku. Porque chaywanmiki sentenciasqa karun kay Alberto Fujimori. Y uchku wasipi tiyarqapas chaymanta riki, aw, leykunata tikrampaykuspa hurquramunku uchku wasimanta. Hinaptinqa ima ninqakutaq ya como delitos lesa humanidad manaña kanñachu, por lo tanto Alberto Fujimori chay sentenciasqanku manaña valinñachu ya, chay anulado. Por lo tanto chay uchku wasipi tiyarayasqan chay sentenciankuna ya archivado, guardado. Hinaptinqa Alberto Fujimori mana delitoyuqña kanja. Leyman hina hinaptinqa manaña Jurado Nacional de Elecciones observanqañachu. A ver, Alberto, allá. Llapa delitunkunaqa lliwñam prescribirusqa, prescribir, o sea, caducaron ya, otras palabras. Chay rimayta mas riqsinchik porque DNI caducan, ima papelninchikkunas caducan, entonces caducapas sispunchikkunas caducan. Pero paykuna huk rimaychata utilizan prescripción de delitos. Entonces chay prescribirunqa chay delito, chay sentenciasqan hinaptinqa payqa manaña nunca justiciaman apasqa, manaña nunca sentenciasqaña rikurirunqa Alberto Fujimori, hinaspa candidatianmanña. Anchayraykun kay peleo kakuchkan wawqillaykuna entre Junta Nacional Justicia y Congreso, mama Patricia Benavides, kay ejecutivo y llapachallanku kay autoridadkuna. Peleo kakuchkan. ¿Ah? Poder Judicial kutiykarachin, Congreso rabiaron, tribunalman quejakuron. Y tribunal si votanja kay punchaw riki votoman yaykunqa. Pero tribunal hawaqninpas kachkanñam, ojalá riki chay hawanman. Pero tribunalmi qunqaychallata kay 28 paqchusmi o imapas problema kanqa chay campa ima ninkun chay cortina de humo ninku rikaw huk problemata a propósito rikurichimunqaku un ataque por ahí, un ataque terrorista. Llapa prensa chaypi aguanakunqa rimaypi hinaptin tribunalta qunqachaykunqa disimulachalla votachaykamus publicachaykunqa. Ta. Congresopa quejakusqan, reclamakusqan válido. Por lo tanto, Aldo Inestello fuera de Junta Nacional de Justicia. Ahora sí, nunca kutiykunqañachu Junta Nacional de Justicia. ¡Ganamos! Ya, con eso deja este Jurado Nacional de Elecciones miembrokunata cambiachaykusunchik. Imapaq? Ama Alberto Fujimorita chay candidaturanta observananpaq. Anchaymi chay objetivo chay kay peleokunapa. Chayta mana yacharankichu? Ah, kaypiqa chaykunata yachachichkaykichik, riqsichichkaykichik. Ese es el objetivo. ¿No? Chay nichkaykichik, según leyman hina manam Alberto Fujimori atinqachu. Jurado Nacional Elecciones observaronqa candidaturanta hinaptinmi plancha presidencialnin karunqa kay Fuerza Popularpa solamente vicepresidente iskay y Congresollapaq. Como candidato presidencial observasqa karunqa hinaptinqa mana candidatoyuq karunqaku. Como caso de Cerrón, pues chaymi pasakurunqa, chaymi Cerrón riki reemplazonta churarqa. Imaynanpitaq Keiko Fujimoripas karunchakuchkan, porque Keiko Fujimoripas chay problemapim kachkan. Sichum karunman adelanto elecciones hinaptin kay procesollapiraq kachkan hinaptinqa Keiko Fujimori yaykucharunmanraqmi trabas o fraude ima sutiyuqtas masqa riqsisqa como fraude chayta ruwaspa yaykucharunmanraqmi. Pero 2026 kamaqa kay juicionwanmi sentenciarunqakuña. Si kaqaykunanpas Keiko Fujimoritaqa uchku wasiman apaykunankupaq ña rimapakuchkankuña, apaykunqakuchu imayna chay detención nisqanta rurayta munachkanku. Mientras investigananchikkama uchku wasipi tiyachakuchkachun nispa chayta rimapakuchkanku. Wakiq chay plataforma redes sociales chaykunapi miskichikuchkanku ña cualquier momento Keiko vuelve a la cárcel nispakuna. Kutiykunqachu imaynaya porque chaypi chay juezkunapa riki fujimoristakunam, cuellos blancoskunam. Ama kutiykunanpaqpas votachaykunqakuchiki. Chayraykum mejor taytayña kachun chay delito lesa humanidad hinaptin chayqa riki wañurunqa chinkarunqaña. Prescripción de delito, por lo tanto payqa mana huchayuq kanqa hinaspaqa candidatianqa. Mana ni jurado nacional de elecciones pues observanqachu. Observanqa hinaptinpas ya apelamos y por lo tanto kutiykunqa con candidato. Mientras Keikotaqa mana riki mana atinmankuchu salvayta. Cualquier momento sentenciarunqaku. Chay susiqa manaña atinqañachu candidateayta nuncapas. Mana kanqachu prescripción, prescripción delito kakunqachiki 20 watamanta o 16 watamanta chaynamantachus prescriben delitokuna. Aquí cortatinku ya 10 watallaña kachun ya 10 watantin mana atinqachu candidateayta. Anchaymi anchurikuchkan, no es que quiere darle pase mejor, taytay más allin, encuesta dice así, asá. Encuestapimi que Alberto Fujimori es mejor candidato, Keiko no, nunca ganó, pero chayqa chiqap yachaypas. Pero principalqa Keikos manchakuchkan sentenciata. Sentenciarunqaku hinaptinqa mana atinqachu. Pay chay plancha presidencial kaptinqa Jurado Nacional de Elecciones observaykunqa. Qamqa manam chay delito lesa humanidadwanchu de sentencias kachkanqa, kaypi es igual que Vladimir Cerrón, igual que Ollanta o Antauro, no, Antauro, no, Ollanta, no, Antauro. Wakiqkuna hina, por lo tanto, no puedes candidatear, mana candidatoyuq karunqaku. Mejor Alberto Fujimori ichaqa leykunata wañuchichkankuna. Chaykunata yacharqankichikchu? No, solo en este programa. Quizás uyarqankichik wakiqkunam algo similar tarikayimachan, hay también algunos. Ñuqapa rimayniywan tupan wakiqkunapa. Eso es wawqillaykuna. Kunan yacharunchik imaynanpi taytanman huchkan candidaturata, mana kikin churin. Porque chayta chiki abogadonkuna, asesorninkuna rimapayachkan Keikotapas. Keiko, kaykunam kaykuna pasakurunqa nispa tiyaykuspa, ya. Entonces, mejor opción, Alberto Fujimori, porque chay ley de delito lesa humanidad chaytami wañuchichkanchik ña Congresomanta, ya imaynatapas wañuchisunman. No nos importa, si tapas peleasunchik situanpas, con tal que chay ley wañuchinanchikkama. Aunque sea Perutapas hurqurusunchik chaymanta última hora con tal que Alberto Fujimori richun candidato. Ya pay chay hurqu lluqsirusun, pay kutiyku yaykurunqa hinaspa yaykuruspa kutiykachiwasun, ya asunto solucionado. Maqtachatam tanteanku kay fujimoristakuna. Porque ñuqa piensachka imaynanpitaq a ver renunciachkan candidaturanta nispa piensarqani, sumaq analizaykusaq chayna kasqa rikaw. Cualquier momento sentencianqaku Keikota, mana atinqachu. Las elecciones observaronqa entonces. Taytanpas observasqaya kachkanqa rikaw, mana ya candidateayta atinmanchu. Kunanqa kay actual miembros de Junta Nacional de Justicia y miembros de Jurado de Eleccioneswanqa manaya atinqachu. Anki chay deliton prescribiruptinpas manaya atinqachu porque kachkan wakin procesonkuna. Anki chay wakin procesonkunatapas anularunqakuya, pero Jurado Nacional de Elecciones allinta qhari tukuykuspaqa chay Vladimir Cerrón hina observarunmanya. Entonces ya para ama chay pasakunanpaq votamos Junta Nacional de Justicia, votamos a la Jurado Nacional de Elecciones, al ONPE, runanchik churaykusunchik, ya chayqa riki manañam observanqañachu. Pero Alberto Fujimoripata o Keiko mana observanqachu, pero Ollantapataq observanqakutaq ya. Enemigonchikpata observankichik, ñuqanchikpatañataq ama. Ñuqanchik munanchik kay Jurado de Elección, Jurado Nacional de Elecciones, tanto ONPP umata mana pimanpas maymanpas sayapakuspa derechonpi ruraqta. Y justamente Piero Corvetto chayna allin chayna pensamientoyuq rikaw antes kutiykachillanku, pero paytapas Inés Tello, Aldo Vázquez hurquruptinkuqa qarqurunqakuyá. ¿Ah? Ve. Chaqwa como trabalengua o sasa o, ima intindina. Aw? Tema Junta Nacional de Justicia. Tema Aldo y Inés Tello. Tema ONPE, Piero Corvetto. Sapakama hina, aw? Caso juicio de cócteles mamakiyku. Caso de amnistía, o sea, chay ley de antiamnistía. O antiamnistía, a ley de amnistía, chay ley de amnistía. Chay delito lesa humanidad wañuchiya. Sapakama purichkanman caso, ahí está, caso de Congreso contra Junta Nacional. Imaynanpi chaykun, porque chayqa llapachanmi hukchalla riki. Único objetivo, llevar a la presidencia a Alberto Fujimori, nada más. Chaypim tukunqa. Chaymi chay único objetivo, chay único objetivo ruwanankupaqmi tanto, tanto huklaw chanraq, huklaw chanraq, huklaw chanraq, huklaw chanraq, huklaw chanraq ruray wawqillaykuna. Pero en síntesis, chaqa nichkaykichik, único objetivo chay chaqwapaq, tanto Junta contra Congreso, Congreso contra Junta, Tribunal Constitucional, Poder Judicial, ONPE jurana, único objetivo es hasta chay ley wañuchiypas, chay delito lesa humanidad wañuchiypas, hasta chay Corte Interamericana de Derechos Humanos kunawan peleakuypas, chayta qunqachkasqani, todito, único objetivo. Alberto Fujimori presidenciaman apay y ganachi, nada más. Ah, pero mana kaychata yachachkanchiraqchu. Candidatos de la derecha, achkallay, achka chaymanta rimasunchik qipapiña, pero adelantachaykamusqaykichikña. Achkallay, achka presentakurunku kunan, casi 50 partidos, hasta 60 partidos políticos. Kakuchkan 30 inscribisqaña, 20 proceso de inscripcionpi y yaqa 10 chayllaraq solicitudpi. Y chay solicitaqkunachi kay kay punchakunapi riki ya proceso de inscripcionpiña kanqa, riki requisitokuna cumpliq, mana requisito cumpliq ya fuera, ni siquiera rikurinqapaschu chay proceso de inscripcionpi. Chay ya casi 80% de partidos políticos, hasta 90% nisunchik, de la derecha. Si por si en caso mana Keiko atirunqachu o Alberto Fujimori mana atirunqachu, ahí está, tiene su candidato porque tiene su candidato Añaños, tiene su candidato Phillips Butters. Imaginas, wawqillaykuna, Phillips Butters sea candidato a la presidencia. Ya. Chaynallataq chay Carlos Álvarez, un chistoso, un payaso que sea tu presidente de la República, como un payaso como Vladimir Zelensky o Ludomir Zelensky, presidente ucraniano, es otro payaso. Imamanta aparun llaqtanta guerra, llapa llapa llaqta masin wañuchin. Nisqankupi hina kay Perú suyuqa necesitan, llaqtanchikkunapas necesitan un buen político, un buen analista, o huk profesional, aunque mana profesional kaspapas, allin imakunapas ruraq. Uma sapatam necesitan. Kay Perú suyunchikta allinmantan, ahí está pues, AMLO, Mexicopi. La cuarta transformación, paykuna mana chayta tarirunku watallapichus, 30 watapi tarirunku. Y kunan Mexicota AMLO saqichkan sumaq sumaq tijusqata, leyninkunapas sumaq tijusqata. Justicia popular chaykuna kanqa wak Mexicopi. Estados Unidospipas chayqa kanmi. Pero kaypiñataq justicia de los llulla abogados, suwa suwacha abogados. Tengo amigos abogados, doctorcitos, doctoritas, ni interesa. Abogadochakunata, abogadochakunata, abogadokunata imaynataq riqsinchik, suwa suwacha. Abogadollam chay justiciataqa administradan, por tanto ha estudiado. Chaqa chay abogadokuna como mama Boluarte, Patricia Benavides, chaqa yapa chay Liliana Loza, abogado de Keiko, Keikopa sus decenas, docenas, centenas de abogados. Chaqa Tribunal Constitucional chay abogadokuna. Chaqaya maymantaq apawachkanchik. Justiciamanchu apawachkanchik icha injusticiamanchu apawachkanchik. Kay Perú suyupi imaynata riman. Justiciaqa qullqiyuqllapaqmi, mana qullqiyuqqa mana justicia tarinchu. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna kaywan kay rimayta tukusaq, porque cada programapi rimasunchik más cosas wawqillaykuna, pero simiymanma chayaramun. Kay rondas campesinas utaq kay huknin Alberto Fujimoripa ruwasqanpas, comités de autodefensa, chay justiciata practicasunchik, chaychusmi más allinqa chay justicia popular nisqa. Porque kay justicia de los abogados, mayqin institucionpi kaqpas, manam justiciachu. Mana. Suwata hapirun hinata imata paykuna kachaykamun, no hay pruebas. Llaqtanchikpiqa suwata hapiruspa imaynata suwakusqanki rika anki manaña wañuchispapas alli allintami chikutiykunki. Amaña nunca suwakunaykipaq mal portakuqtapas amaña nunca mal portakunaykipaq plaq plaq plaq. Esa es la mejor justicia, wawqillaykuna pallaykuna. Kay justicia de abogados, llulla justicia. Qullqiyuqllapaq justicia. Atipanakuy justicia. Y chaynatam Mexicota dejachkan kay López Obrador. Y chaymanmi chayananchik ñuqanchikkunapas wawqillaykuna. Pero chayman chayanapaqa pipitaq pina ñuqanchikpimiki. Ñuqanchikkuna ruwananchik allin politicata. ¿Ah? Chay comité de autodefensa, de ronderos, chay justicia ruwananpaq. Ya pues no kapuwachkanchik llaqtanchikkunapi juez de paz. Chay juez de paz nombraypas kachun allin runankuna akllaya. Apaya, piñata juez de paz kanmi, paytan churaykusunchik. Amaya chaynachu. Kanmi llaqtanchikkunapi allin runakuna, serniyuq runakuna, allin ruraqkuna, kantaqma llaqtanchik mana allin ruraqkunapas. Allin qarinkunata akllasunchik chay uwihawan sumaq watasqakunata. ¿Ah? Hamuq programakunapi kaykunawan masta rimasunchik. Kay Juan José Juan, imayna? Juan José Santimaña sutintapas tikarusqanini kay pay wawqillaykuna pallaykuna huk punchawchalla chay afiliacionnin aguantarusqa payriki progreserusman afiliakururqa chayta qillqarullanku hinaptinqa paqarinnintinmanqa renunciastin imaynapi pay Juan José Santibáñez miriki ministro wawqillaykuna actual kay gobiernopa. Hinaptin seguramente rimapayarunku porque kay progresemos ninriki adelanto elecciones, cambio constitución. Y mama Boluartepa ministronraqtaq anyaykullan, ¿qué pasa, señor ministro? Chay partido afiliakusqaykiqa riki contranchikpim kachkan, hinaptin chayman afiliakurunqa. Ah, no, no. ¿Cuál prefieres? ¿Te sacamos del ministerio o te quedas con tu partido o renuncias de tu partido y sigues ministro? Al toque nomás renunciaron, 24 horas ya está renunciando ya. Ah, en chaynama ñuqatapas tupallawarqamá huk punchaw. O bien ñuqaykuwan o bien contraypi o contraykupi. Elige, ¿cuál eliges? Ñuqa nirqani, ñuqa elegisaq allin kaqta. Qamkunapa favornikichikpi kaptinpas o mana kaptinpas, quizá contraykichikpipas ñuqa akllakuni allin kaqta nirqani huk punchaw ñuqa wawqillaykuna pallaykuna. Y ahí está, qayninpa viernesta tukurqa chawpi tutata, faltando un minuto para las medianoche, 11 59 minutos tukurqa inscripción de afiliación de organizaciones políticas, último día plazo. Chaypis wawqillaykuna afiliakuykullanku organización 22,000 afiliaciones, más de 22,000 chay. Huk punchawchallapi más de 22,000 afiliaciones. Chaynaqa kay llapan procesopi haykay afiliasqakuchkanku, ¿no? Está bien. Pipas maypas participachun kay politicapi, allinmi chayqa. Munanchikma allin qharikunata kay politicapi participaqtapas. Y chay qharikunatam ñuqanchik churananchik gobiernoman. Kunanqa ñuqanchik yacharunchik mana allin runakunata akllayta. Es política es cochina, por lo tanto no me meto. Votay urañataq hay que elegir al mal menor. Pues. Mal menor. Tukunchik kay partido wawqillaykuna. Kutichariykusaq kay noticias noticias internacionales nisqanman. Aschallata rimachaykusaq. Chaychusmi, ya, no, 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 no. Ya hemos hablado de noticias internacionales, ¿no? Sí, ya hemos terminado. Entonces, noticias peruanas. Apacharikusaq ñuqa Clauchaman. Ahora sí. Mama Keikomanta rimachkarqanchik, yapachaykusunchik yaw. Mama Keikomanta rimachaykusunchik, chaymanta yapachaykusunchik. Aunque aquí también varias cosas, bueno. Aunque kayta uraman aparusunchik mamallay. Mama, a ver, a ver, a ver, ¿qué está pasando? Ordenachaykusaq ya, ordenachaykusaq kayta uramanñapas aparusunchik. Ahora sí. Ahora sí. Apurawchallaman kaytaqa willaykamusaykichik, ya no vamos a comentar mucho. Caja en sala de apelaciones, nichkan riki, a cualquier momento se puede detener a Keiko Fujimori. Evalúa. Chayta ña willarqaykichik, kaqay kaypi chay willakuykichik. Chaypi pikuna decidinan kay sala de apelaciones Iván Quispe Auxa, presidente Edgar Medina Salas y María Guillén Ledesma, paykunam decidinqaku Keiko uchku wasiman ripunqachu manachu. Y posiblemente kay infiltrado fiscales infiltrados o jueces, mana fiscales, sino jueces infiltrados, fujimoristas. Ama pobrechallata presidentinchikpis kanqa nispa mana kutiykunanta quizás mana munanqakuchu. ¿Qué pasará pues? Ya, chaymantañataq kaqay Boluarte y Soto mandaykullanku corteman kay delitos de lesa humanidad nisqan wañuchisqankumanta rika Sotopitaq presidente del Congreso. Cualquier momento ripukunqañam kay killa, kay killapim ripukunqa, kay huknin semanallataña ripukunqaña Sotoqa. Presidente kayninmantaya mana Congresomantachu. Paykuna riki sayapakuchkanku kay patronninku Alberto Fujimori candidatiananpaq rikaw imaynatapas defendewankichik nispachi imaynatachiki chay pactota ruranku rikaw. Tinkaqay Boluarte sayapakuchkan, Sotopas sayapakuchkan hinaspa kunanqa corteta quejakuchkanku wawqillaykuna. Pero especialistakuna nichkan wawqillaykuna pallaykuna allinmi chay apachisqanku, allinmi. Cada uno riki chayta ruraykullanku según nasqanku kaywan qhawachikuchkanku riki paykuna kay Perú suyunchikta chaqwasqankuta mana justicia kananta munasqankuta. Por lo tanto tenemos doble desacato tema Alberto Fujimorita kachaykusqankumanta y kay derecho lesa humanidad nisqan wañuchisqankumanta hasta OEA kama hasta Corte Internacional nisqankama chayanapaqpas nispa rimachkanku wawqillaykuna. Ima kay runakuna Alberto Fujimori candidatiananpaq defendinku hasta kay Corte Internacional de Interamérica Corte Internacional de Derechos Humanos nisqankunapipas. No defendemos esa ley porque chaynami que nosotros somos país democrático. País democrático piqa riki ñuqayku solucionanayku imataq qam metikunki señor cortepi kaqkuna. ¿Qué tal? Chaynatam dicinku. Chaykamalla chayta rimachaykusunchik. ¿Dónde está? Nelson Shack. Pay ima nichkantaq. Kay mama Boluarte, kay Contraloriata chaqwayta munachkan. Porque Contraloría kunanqa lliwchataña riki Lliwchataña riki kay Contraloría taqwichakuchkan. Oficinas, leyes, manachun kay tal municipio, tal instituto, tal área mana cumplinchu kay ley también Contraloría se metió, chaqnisqayki hasta oficinamanpas achka kutitaña Contraloría yaykuramun. Simplemente por no cumplir las normas, las leyes, mana corrupción kasqanmantachu. Puntataq corrupcionllatam Contraloría qatikachaq, pero kunanqa kay leyta cumplichkankichu manachu? Ah, no cumple, por tanto, está tu papel. Mana cumplinkichu, señor municipio, señor alcalde, a sanción. Mana corrupcionllatañachu kunan qhawachkan, sino cumplimiento de leyes, de normas chaykunatas qhawachkan. Ñuqamantaq allin chay, ñuqamantaq allin, allinmi chay. Mana pipas supervisaq kaptinmi que hasta funcionariokunas munasqankuta rurakuqku. Controlasqa kaspaqa, ah, qunqayta Contraloría imatapas tariruwan, mejor hago en orden. ¿Ves? Allinpaq wawqillaykuna, chaymantaqa ñuqa mana quejakunichu. Pero Boluarte sí. Pi Contraloría llamkakuyniyta taqwichakuchkan, mejor desactivamos. Mejor desmantelamos Contraloría, nispa Nelson Shack rimachkan. Actual Contralor de la República, kay mama Boluarte. Neta, pues. Kay gobierno, kay congreso, llapachallan institucionninchikkunata chaqwayta munachkan. No solamente quiere meter a Alberto Fujimori presidenciaman, mana chayllatachu rurayta munachkan, sino ama Alberto Fujimori yaykuruspan chaqwapi kananpaq, ni Poder Judicial ama observananpaq, ni Fiscalía ama investigananpaq, ni Contraloría, ni Defensoría chaykunapas ama contranpi imapas rurananpaq, desmantelamos. Alberto Fujimori gobierno yaykuspaqa gobernawasunchik riki mana pipa maypa ima nisqan. Pero wawqillaykuna pallaykuna Alberto Fujimori mana yachanchu riki, manam chay tiempopiñachu kachkanchik. Chay tiempopiqa manam karqachu redes sociales, manam karqachu internet. Kunan huk tiempopiñam kachkanchik, hace 3, 4 años. Desde kay redes sociales rikurimusqanmanta ya kachkanchik huk tiempopiña. Llullakunaqa mana pakanañam rikurirun. Aunque repetiypaq repetinqa hinaptinpas kachkanmi huk kaqnin yuyachiq, chayqa llullam niqnin. Chay mana allin ruraykunaqa manañam pakasqañachu kunanqa. Chay Bibliapi nisqanpi hinapas, la verdad os hará libre. Chay pakasqakunataqa puntataq niq paka chay hucha pakasqallapi hucha rurasqaqa Tayta Diosllapam yachasqallanmi wakiqninku manam pakasqachapiqa ni Tayta Diospas rikuwasunchu huchapakunku. Ima huchatapasyá suwakuyta, waqrakuyta, wañuchiyta, cualquier cosa. Pero nintaq hina Bibliallapi chay llullakunaqa manam wiñaypaqchu. Cualquier momento justiciasqa, sentenciasqa kanqa. Y huk rimay kantaq, imam tarpusqaykitam cosechanki. Mama Boluarte kaykunata rurachkan y chay rurasqanwan cosechan cualquier momento, mana kunanchu paqarinchu, aquí par de años o justicia divinawanpas. Chayllata rimarini. Chaynataq riki, bueno, kay sasachakuy karun riki, chaytapas ñawinchaykusunchik ya wak Ate Vitarte nisqanpi kaqaya fábrica de vidrio wawqillakuna pallaykuna ruparuran kay carretera central nisqanpi kaqaya kay wasita paqwayta wachkanchik riki. Huk edificiota chay San Borjapi hukta ruparurqa. Paqarintinninman carretera centralpi fábrica de vidrios mama Limapiqa chaqwallañamá. Chayñataq kaytawan nisunchik, kayta hanachamanraqmi churayman karqa, uraman churasqanta. Ex comandantes generales Unión Naval paykuna nichkanku mama Boluarte de una vez chay ley de amnistiata de una vez ta publicamuy. Porque primero manaraq mama Boluarte publicayta munachkanraqchu kay o cortewanraq riki tumpat peleachaykuyta munachkan, chaypiraq tupuchaykunqa. Chaypi venceq hina kanqa hinaspa publicaykunqa, manachu atiq hina kanqa hinaspa chay dejachaykunqa riki. Chaynatachus qawachkan, allin analistayuqkunanchik kachkanku, pero ña cartarunña riki. Suyachkan cualquier momento corte imapas nimunanta riki, porque sancionaykamunqa corte hinaptinqa manamiki cortellachu, sino llaqtakunamiki, ña llaqtakuna nimuchkan, ya vamos a sancionar a los congresistas nimuchkankuña. Huk iskay llaqtakuna mana llapanchu. ¿Qué tal corteta piñarachinqaku hinaptinqa imat pasakurunqa? Llapa llaqtakuna chay cortepi miembrokuna, es decir, todos los países latinoamericanos, americanos, aprobaykunqaku hinaspa manam Perúpi chay gobierno kasuwanchikchu, por lo tanto sancionamos entre todos ñikaramunqakupas. Chaypis karunmanmi. Chayta chiki tupuchaykuchkan kay mama Boluarte mana publicachkanraqchu chay leyta kay Congresopi aprobasqanta, chaytam nichkan riki ex comandantes generales llapa runaykum justiciasqa kakuchkan riki terrorista venceqkuna. Chay chaymantaqa manam pipas maypas manam allinchu ninchu, sino ñuqamanta qallaykuspa allintam ruranku chay terrorismota vencerqaku. Pero chaypitaqmi que mana allin rurayta rurarqaku. Chaytapi caso Cabitos, caso Huanta y caso Ajomarca. Ajomarcata rimarisunchik. Ajomarcapi llapa runata huñuykuspa wasi ukuman iglesia ukuman wichqaykuspa baleaparuspanku ama llapa runa yachanankupaq kañaykunkuraq. Chay kañaruspapas chay picharunku suma sumaqta hinaspa chay tulluchankunatapas kayna karu qipa uchkumanraq uchkuykus chaypi pamparuq hinas chinkachirqaku llaqtantinta. Chaychu chay lucha contra el terrorismo? Icha chay llaqtapi llapachallanchu terrorista karqa? Chayna kaptinqa demuestrachunkuya chay llaqtapi llapachallan terrorista kasqankuta. Caso Ajomarca. Y chayna kasukunata maya rimakuyqa wawqillan hukchallata rimachkanchik ejemplopaq. Chay mana allin rurayninkumantam chay llapa policiakuna, militarkuna justiciasqa kachkanku, wakiq procesopi, iskay kimsa procesopi, wakiq carcelpi, wakiq hawallapira. Kaq hayninpalla Huancavelicapi chay violarusqaku llapa sipaschakunata wakiq wachakurusqaraq kanpas producto de violación nispa. Chaqaya chaytapas sentenciaykunqa hayninpalla. Y chay runakuna lluqsikunqa uchku wasimanta kay ley aprobasqa kaptinqa. Y chay lluqsikunankupaqmi kay nimuchkanku. De una vez mama Boluarte chay leyta publicaykuyña chay. Y publicaykunqa paqarintinña riki llapa abogado riki papeleta qallakuykunqa Poder Judicial tiene chaypi más de 500 casos wawqillaykuna pallaykuna wichqasqa kanqa. Pero mana chayllachu, kayta qawarunchikñam kachkantaq huk asunto. Católicokuna, felicitaciones a los hermanos católicos, a los obispos, ñuqa siempre criticani obispokunata. Obispokuna imanintaq? Manañam kay Perú suyuqa país democráticoñachu. Obispo favorpi karqa, kay gobierno favorninpi. Chay obispokuna católicokuna favorpi karqa tayta Castillota palaciomanta hurqunankupaq, porque payqa nirqa mana kay Perúqa es un país A los malos políticos del país que llevaron a esta situación de hambre. Kay Perú suyunchikqa manamiki país netamente católicochu, manamiki. Tinqa imam paykunaqa llumpay beneficioyuq kakunqa. Lliwchataqya riki beneficioyuq kachunku o lliwchataqya ama nispa niptinmiki kay católicokunapas Castillo hay que sacar nispa riki hurqunankupaq chaya tayta cura huancaíno chaqay cura ayacuchano y cura limeño atipakurqaku palaciokunaman visitasparaq. Chay chay kakuchkan kaqlla revisaykuspa qawanapaq. Favorpi karqaku tayta Castillo hurqunankupaq. Pero kunanqa imaninkutaq y kaywan felicitani kay curakunata. Ya no podemos llamar al Perú un país democrático nispa niykurun kaypi kachkan pronunciamiento, mana chay pronunciamiento ñawinchasunñachu hora ganawasqanchikrayku. Apurawllamaña rimachkanchik. Pero pronunciakuykunku wawqillaykuna pallaykuna. Kay gobiernopa contranpi y kay leykunata mana allin ruwasqankuwan. Felicitamos. Y los protestantes, haykapitaq. Y los pentecostales, haykapitaq. Y los MMM, los mencionan, haykapitaq. Los evangelistas, haykapitaq. Los evangélicos, haykapitaq. ¿Cuándo vas a sacar su pronunciamiento? No, nosotros no nos metemos a la política, pero mana política man metikunkichu, pero votachkankimiki, akllachkankimiki, votachisuchkankimiki kay leyqa. Amataq paqway votawaqtachu, yo no me meto a la política, ni voto, votoypis kantaqchu, por lo tanto no me meto. Chaypis miskinman. Akllay horaña, a ver, aquí Tayta Dios revelaykuwaya mayqinpaqtaq votaykullayman. Ay, ay, ay. Así que kaypiqa lliwmantam rimanchu wawqillaykuna panillaykuna. Manam ñuqa mayqinmanpas sayapakunichu. Católico mana allinta ruran, rimanima contranpi. Allinta ruran, felicitani maytapas, estamos felicitando. Chiqap rimasqankumanta, kaypi felicitaykunchik. Obispo del Perú se pronuncia. Perúqa manañam país democráticoñachu. Ya es, entonces si ya no es manaña huk país democráticoñachu hinaptinqa imañataq kay Perú suyunchik? Es una dictadura, wawqillaykuna. Dictaduram kay Perú suyunchik. ¿Ah? Chaymanmi yaykurullanchik. Bien, chayllapi tukupaykusqa wawqillaykuna pallaykuna rimariyninchikta. Chay puchuqchataq paqarinkunapaq churachakuykusaq. Ya son prácticamente 10 de la noche. ¿Ya? 10 de la noche. Bueno, punchaykusqaña paqarin llamkaq rinamiki, así que wawqillaykuna pallaykuna qamkunas preparakuykichik ya llamkarinaykichikpaq, no sé kachkanchu uyentinchik, no sé kachkasqaram huk iskayllapas. Gracias wawqillaykuna pallaykuna uyasqaykichikmanta, kay programallanchikta qatipasqaykichikmanta. ¿Ya? Ah, kachkan achka rimanapaqqa, pero manaña tiempo hayparunñachu, manaña hayparunñachu. Maschata rimachaykuna pinqa. Asllatataqma rimarachun. Bueno, ripukullani wawqillaykuna pallaykuna paqarinkama. Kayman kaynatama tukupayninman chayaykullan revista semana rimariyninchik. Ama suwa, ama llulla, ama qilla. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.